Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Santriwan santriwati Taman Pendidikan Al-Quran Baitur Rahim yang sangat kami sayangi, alhamdulillah pada sore hari ini kita bisa berjumpa kembali untuk belajar bersama-sama lagi. Untuk Sabtu kemarin, anak-anak telah menghafal bersama-sama yaitu surat An-Nasr ya, surat An-Nasr. Maka kali ini mari kita ulang kembali dan nanti kita lanjutkan insya Allah ke surat Al-Kafirun. Namun sebelumnya kita menghafal dulu mulai dari surat Al-Lahab, kemudian dilanjut An-Nasr dan surat Al-Kafirun. Marilah kita mulai bersama, kita awali dengan baca surat Al-Fatihah. Jangan lupa kita menggunakan irama lagu Bayyati. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya walil mu'minina amin. Ya Rabbal Alamin. Kita lanjut dengan surat Al-Lahab terlebih dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabin wa tab. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran dhata lahabin wa imra'atuh hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. Kita lanjut ke surat An-Nasr. Pada surat An-Nasr ini akhir ayat semuanya menggunakan bacaan mad tabi'i ya, satu alif atau dua ketuk. Kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Saya yakin anak-anak ini sudah hafal semuanya ya An-Nasr. Kemudian kita lanjut ke surat Al-Kafirun. Pada surat Al-Kafirun ini banyak bacaan mad wajib muttasil, yaitu 5 ketuk atau 2 alif setengah. Makanya membacanya pelan-pelan, tidak usah tergesa-gesa ya, supaya benar. Terus kemudian akhir ayatnya banyak bacaan yang
mad arid lis sukun, yaitu 6 ketuk atau 3 alif ya. Mari kita praktikkan bersama-sama surat Al-Kafirun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. Ya, qul ya 2 alif setengah atau 5 ketuk. Terus kafirun itu 3 alif atau 6 ketuk ya, jangan tergesa-gesa. Kita ulang lagi. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidum ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. 3 alif atau 6 ketuk. Kita ulang sekali lagi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidum ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Shadaqallahul azim. Begitulah anak-anakku semuanya, didampingi sama bunda yang berada di rumah. Mulai Senin insya Allah anak-anak menghafal secara tartil, didampingi bersama-sama ustazah-ustazah yang lain. Selamat belajar, semoga semuanya bisa membaca dengan benar dan baik. Alhamdulillah. Mari kita tutup dengan bacaan tasdik. Shadaqallahul azim. Dari Bu Umi, bila mana ada kesalahan dan kurangannya dalam mendampingi, membimbing anakku semuanya, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam, ihdinas shiratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.